Hello, hello, hello. This is your brother Arvin. Kha khlaio norok jotono kaham tongbaina. Kaitor chwngno belai khe hamjago. Hallelujah. Naidi, swngchar phaising naisik khe borok tabuk confuse wngo tei belai tension wnglaio tei uanajak laio. Aboni bagwi ang sanai, swngchar chini bagwi ya, chwng oro swrapsani bagwi phaimani se, naisigwi chinta ta nangjak di, tension ta nangjak di, permanent bobo hwnmale chuknoha se, uansuknani muchungo hwnkha khe chuknohano twi se uansuk di. Abono twi se kha srang di. Hallelujah, tangmale we are citizens of heaven. Hallelujah, we are temporary in this earth. So aboni bagwino o temporary thaini bagwi uansugwi jora magwnang ta khlai di. Kwthang Kaitor nono ano bwsa khlai nakha Jisu Khristoni bisingtwi. Kha srang di, tongthok di, o tongthokmano tei khoroksano bak di. Age chwng tongthok laiwi teibo tongwi mannai, khakchangwi tongwi mannai, satisfaction abo saboni wngnai hwnmale chini wngnai. Amen.